que el mío va dentro del espíritu maligno, que me sirve de contrario. Virgen Sagrada María, dadme favor y amparo. No temas que yo te valgo del dragón infernal que intenta como ciego y obstinado y ha venido a inquietar esta alma tal sin reparo. ¿No sabes que estoy presente y he venido a ampararla? No valdrá tu poder, porque yo licencia traigo del supremo juez a quien ofendí tan sin reparo. Que a predicar he venido, que nos vamos al infierno a morir entre los vivos. ¿Qué es esto que me sucede? ¿Qué tribulación es esta? Que lo mismo que estoy viendo, dudando estoy que sea. Secuaces para un convite se aprecian. ¿No veis que vosotros mismos formáis una cruz perfecta? A formar la torre, a mi discurso y mi idea, que en el primer escalón he de pintar mi soberbia. Que por subir jamás caiga, cojo escarmiento. Habrá quien a mí se atreva, habrá quien a mí se oponga, a mi furor, a mi grandeza, a mi ira, a mi poder. ¡Venciste, Miguel, venciste! Por supuesto que te he vencido. Para mayor gloria vuestra, fabricaré esta muralla de cristianos en defensa, y esta divina señal se haga bien manifiesta. Montezuma, gran señor, a tu palacio he venido lleno de gran confusión, de lo que te doy aviso para que alistes a tu gente, si no, vuestro imperio se acabará de repente. ¡Estos han de ser españoles! Haced alto aquí, soldados, que voy a hacer reconocer del bárbaro Montezuma lo grande de mi poder. ¡España! A tu embarcación, mira que mis indios pasan de un millón. Vuélvete, Cortés, que no es de razón tener a un monarca tan grande y señor. Si tú tienes indios de mil a millón, yo te anda, embajador galán, a Cortés, hijo del sol, le dirás de mi parte que cese ya su arrogancia. De tinieblas viste el sol, de manto negro la luna. Si se encierra mi furor, no queda estrella ninguna. El capitán Crisolito se ofrece de voluntad a defender esta guerra con honor y con lealtad.
Cortés valiente español, ¿cómo con tanta osadía te atreves a mi señor y a su noble bizarría? Y esto que ya lo ves, por mi valentía lo cargo. Crisolito nuestro amigo, señor, ya quedé en prisión, prisionero me han tomado, Cortés valiente español, prisionero. Cortés valiente español, te doy a que estos cerros que contienen oro y plata, y te vayas poderoso y me dejes en mi reino. Montezuma, gran señor, bien me podéis perdonar, pero no puedo faltar ni ser a mi rey traidor. Carlos V, a quien Dios guarde, a llevarte a ti me ha enviado. Adiós, todos mis vasallos, soldados. Quedaos con Dios, que ya nuestro rey monarca no los acompaña, no. No es miedo que he tenido, sino que así lo ordena Dios. Adiós, monarca.